Mama. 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 Sila pumutan ka na. Mama. Papa. Younger teacher. Mommy. Uki. Huwag mo yan yung buhok mo kasi makain niya. Baba. Baba. Banana. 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 Huwag mo harangan kay kinukuhaan ko. Banana. Natagot ka na pala, ah? Baka. Banana. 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 Chicken. Banana. Chicken. Banana. Chicken. Banana. Ayaw, alis ka dyan kay para maglakad-lakad siya. Chicken. Banana. Chicken. Banana. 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 Chicken. Banana. Chicken. Alis. Oo, Chicken. naglakad-lakad na siya. Oh. Paligod siya. Hmm. Kapaharap. Pangharap. Kata. Kakikot. Paligod. Paligod. Sagi. Ano? Ano? Ala. Nagaganda ko siya maano. Tutuloy siya takin. Lawaya. Kaya mo na yan. Ligo yan. Kaya. Papa. Mama. Papa. Lola. Lola. Papa. Daddy. Lola. Daddy. Ate. Saki, harap ka dito. Daddy. Daddy. Saki. Ah. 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 Wow. Wow, baby. Papa, mama, lala, papa, mama, papa, lala. Uy, pinalaman ko dito, bumulto siya dito. Sige, dali. Dali. Anuan mo, Lison. Dito mo ipunta. Halika dito. Dali. Ana, ang ganda ka magtanong.